Жуьреба-жуьре я инсанрин кьисметар. Уьмуьр кечирмиш ийидай вахтунда, инсаният патал чӀугваз зегьметар, чпин тӀварар тваз алахъда тахтуна. Кьегьал ксар гзаф ава Куьреда, шумуд садан кьуртӀан жеда тӀварарни, жедайди хьиз кьисметар гьар жуьреда, чпелай чаз тазва хъсан крарни. 20 лагьай асир чи ватанэгьлияр патал гзаф четинди хьана. ЦӀийиз тешкилнавай советрин гьукумат са бубат кӀвачел акьалдариз алахънавай вахтунда фашистрин Германияди чи гьукуматдал гьужумна. Вири халкь ватандал атай душман терг авунин къайгъуда хьана. Кьуд йисалай артух вахтунда дявеяр себеб яз гзаф кьадар шегьерар, хуьрер, фабрикаяр, заводар барбатӀ хьана. Мад чи халкьди кьве гъил къакъашна, йиф-югъ лугьун тийиз, барбатӀ хьанвай гьукумат гуьнгуьниз хкиз зегьметар чӀугуна. Вири и дарвилери чи халкьдив чпиз чирвилер къачудай мумкинвилер ганач ва вири хуьрера тарсар гудай пешекарарни авачир. Дяведилай гуьгъуьниз ликбезар лагьана, ликвидирование безграмотности терг авун патал хуьрера кӀвалах авурдилай гуьгъуьниз нянин курсар тешкилнай. И курсара чи чӀехи диде-бубайри кӀелиз-кхьиз чирна. Дяведин гуьгъуьнин вахтунда хуьрерин школайра тарсар гудай пешекарар тӀимил авай. И кар фикирда кьуна гьукуматди бязи вузра, техникумра кӀелзавай студентриз дипломар гудайла абуруз направленияр гузвай. И направленияр себеб яз кӀелнавай пешекарар, рушар, гадаяр жуьреба-жуьре хуьрериз тарсар гуз рекье туна. Чи патариз атай са кьадар рушариз эвленмиш хьана, чи ерийрикай кьвед лагьай ватан хьана. Гьа ихьтинбурукай сад КӀварчагърин хуьре яшамиш жезвай Зинаида Ивановна я. Гьуьрметлу тамашачияр, къе чун чпин вири уьмуьр аялриз, акьалтзавай несилриз чирвилер ва тербия гуниз бахшнавай Саржан ва Зинаида Ивановна Алибалаевнайриз мугьман хьанва. Квез и чӀаван хийирар хьуй. ГьикӀ я куь кефияр? Албат, хийир хьуй, чан сагърай. Яшайиш гьикӀ я куь? Лап хъсанзава. Сифте нубатда, Зинаида Ивановна, заз куьне куь ери-бине гьинай ятӀа, куь Дагъустандиз къведалди хьайи уьмуьрдикай суьгьбетнайтӀа кӀанзавай. Буюр. Ну, родилась я и выросла в Курской области, в селе Знобиловка. Трудно было жить во время войны. Мы, дети, делали всю работу для взрослых. Школа у нас была закрыта, потому что немцы были. Но когда уже была возможность учиться, мы учились очень в трудных условиях. У нас не было ни бумаги, ни учебников, ничего. Из обёрточной бумаги делали мы тетради, линеяли их и писали на них. Учебников не было, ночью приходили мы в школу и учились. По одному учебнику. Один единственный учебник был только у учительницы. Ночью мы приходили и занимались до начала занятий. Трудно было заниматься. Пятый класс окончил. Я работала 2 года в колхозе наряду со взрослыми до 59-го года. Потом в 59-м году я поступила в шестой класс, закончила в 51-м году семилетку с отличием и потом поступила в педучилище. Гьа, Курск шегьерда. В Курск шегьер. Педучилище закончила в 55-м году и по направлению комсомола и нашей партии приехала на работу в Дагестан. В Махачкалу приехала. Как раз сегодня исполнилось 60 лет. 18 августа мы приехали в Махачкалу. Нас встречала Роза Эльдарова. Она работала в Министерстве просвещения. Как раз совпало. 60 лет сегодня. Спасибо. И с тех пор сначала в Табасаранском районе работали, потом в Курахском районе работали. И в 60-м году переехали к нему на родину, в Касумкентский район. С тех пор работали всё время в Карчаге, в Сулейман-Стальском районе. Вот всё. Дяведин вахтунда квез вуч хизанар авай, Курскида авай вахтунда, вахар, стхаяр, квез хизанда гьихьтин четинвилер? У меня была единственная одна сестрёнка, и всё. Стхаяр авай туш, дидеди воспитывать авунва зун. Ну, дяведа было очень трудно. Немцери, приехал помещик, арендовал несколько гектаров земли, вспахал, и нас, детей, выгоняли на работу вместе со взрослыми сажать семечки. Но ему не удалось собирать урожай. Наши освободили, и собрали урожай уже наши советские люди. Гьелбетда, им чи халкьдин гъалибвал я. Вири халкьари сад хьана къачур гъалибвал я. Квез и Дагъустандиз атай вахтунда квез чи адетар, квез чи алукӀун хтӀуньвал, ацукьун-къарагъун, тӀуьн-хъун гьикӀ акуна? Бегенмиш хьанани квез? Сифте хтайла Табасарандиз, нас вообще признавать ийизвачир. АлукӀна чна, ибур яргъи юбкаяр, яргъи блузкаяр, шалар алукӀзавайбур, чун хтанвай тир русский учительницаяр. Но они просто, некоторые женщины презирали нас. Ну, а потом прижились. Трудно было работать. Вучиз лагьайтӀа мы не знали языка местного, они не знали русского, поэтому трудно было. Вучиз лагьайтӀа гьикӀ дарс гудна. Атана икьван бицӀи аялар. Абур чизвач на русском языке. Мы не знаем местного языка. И вот приходили, работали с картинным словарём. На картинке показывали, они называли на своём языке, потом мы называли на своём языке, и так общались мы с ними. Конечно, трудно было, очень даже трудно. Тем более малокомплектные школы. Первый, третий класс, второй, четвёртый класс. Представляете, как это вот? Они не знают языка, и вдруг первый, третий класс, как можно работать с ними? Задать задание, что-то делать, они же не понимают, что ты говоришь. А я тоже не понимаю, о чём они говорят. Второй, четвёртый, третий, первый, третий классы. Почему так делать? По 20, по 25 учеников с каждого класса. Учителей не было. Учитель, Мала Шабан его звали, сам имел четвёртое образование, четырёхклассное образование. Он работал преподавателем в четвёртом классе. Учителей не было. Самый директор школы был у нас с семилетним образованием. Ну, не было учителей, всё. Ни одного учителя не было со средним образованием. Квехъ галаз гьа урус рушар авазвани мад, куь хьтин? Гьанра кӀвалахиз? Ну, каждый в своей школе. Чи школада директордин жена была русская. Она преподавала математику. Позже она переехала в Огни. Была одна русская учительница из Подмосковья. Ну, после она приехала ещё одна учительница по биологии. Она тоже из Подмосковья была. Квез чи лезги чӀал хъсан чида яни? Рахаз, гъавурда кьаз? Ну, за 59 лет мы с ним вместе живём. За 59 лет по одному слову в день изучать, и то можно. Четин хьанани квез чӀал чирдайла? Гьихьтин четинвилер гьалтна? Ну, чара авачиз чир хьана кӀанзава хьи, общение хьана кӀанзава. Зи кари, и ада диде чахъ галаз яшамиш хьанвайди, ада галаз рахана кӀанзавайди, гьакӀ хьайила. Ну, четин хьаначир, постепенно усвоили всё. Алай девирда Дагъустандин къене яшамиш жез хайи дидед чӀал тийижир инсанар гзаф ама, чпин хизанра арада аялриз чирзавач дидед чӀал. Куьне гьахьтин хизанриз вуч лугьуда? Жуван хайи чӀал тийижир. Жуван чӀал тийижирди, это уже не то. Сифтени-сифте нужно жуван родной язык выучить. В каком болоте, говорит, живёт, потому и квакает. Знаешь, раз ты лезгин, значит, ты должен общаться на лезгинском языке. К нам вот недавно гости приезжали, к этому, к сыну, он в Москве живёт. Они начали со мной по-русски разговаривать, я с ними по-лезгински. Он говорит: «Мы с вами по-русски разговариваем, а вы с нами по-лезгински». Я сказала ему: «Где живёшь, там тот язык нужно использовать». Саржан Алибалаевич, квевай вуч лугьуз жеда куь аялрикай? Шумуд аял ава квехъ? За вуч лугьун, за, значит, идахъ галаз яшамиш жез 58 лагьай йис я. Так, сифте зун Хъуьшне, ада, Табасаранский районда кӀвалахизвай вахтунда гьалтна им, эвленмишна, бегенмишна чаз. Гьам таниш хьана. Хтана, значит, хуьруьз, ана, хъфена Кьурагьиз, направлениедал, Министерство просвещения. Гьана, значит, хьана заз сифтени-сифте са велед. Адан тӀвар я Нарьян лугьуз. Хва я, исятда ада кӀвалахзава Подмосковье, Клинда. КӀвалах авунва жеда, горный институт куьтягьна, ана, гьикӀ лугьуда, Казахстанди, Байконурда. Байконур. Гьана кӀвалах авуна ада, инженер я, ам главный инженер. Гила хтана гьана кӀвалах, хизандан гьана ава. Авазва заз чан руш, вири муьжуьд велед. И муьжуьд веледикай пуд хва ава заз, и вад руш ава. Так, чӀехи хци за лагьана, ана Москвада вичин хизан галаз. Так, инженер я, ана Москвада са заводдин. Кьулан гада зи язва, так, орденоносец, язва, я, ама капитан милиции, чи участковый милиции тир Алибалаев Нарьян лугьуз, ама язва орден Мужества авайди я, Мужества орден авайди я. Амма исятда гьатта виликди гьакӀ Кьасумхуьрел чепе хьана хьтин, ада гьи сятда рикӀел аламачир, гьана хер хьана адал, хер хьана гьабур. Гьа вахтунда ганвайди ма гьадаз орден Мужества? Гьабур кьведал хер хьана, сад кьенай, амма уголовный розыскдин. Гьале кьулухъди ам хьана пенсиядиз фена. КӀвалахзава пенсиядиз фейитӀани ана таможняда. Къе пакамаз кӀвалахал фена, накь ина авай тир. Ахпа куьтягьнавайди ада Вологодский молочный институт. Гьана кӀвалах авурди шумуд йисуз Вологдада. Ахпа и перестройкаяр хьайи вахтунда хтана вичин ватандиз, вичин веледарни галаз. Вот. Гьадазни ава, значит, кьве гада, пуд гада, са гада гьада куьтягьна Московский международный институт, гьада гадади, так, имени Лумумба лугьудай ма. Гьам куьтягьна, хтана гьа гада, исятда кӀвалахзава гьа аялди, чи хтулди зи Махачкъалада защита растений, главный, ама старший агроном яз. Так, гьада веледа. Муькуь гада лагьайтӀа, куьтягьна ама, гьада рухвайрикай рахазва зун, куьтягьна ада ама чи школа, так, гьатна мединститутда четвёртый курсуне, вичин хъушуналди медакадемиядиз фена армиядиз. Ноябрдиз гьам хкведайди я. ГъвечӀи гадади хъсан отлично кӀелзавайди я, гьадан и муьжуьд лагьай классда. Идакай. Так, гила гъвечӀи гададикай лугьун за, исятда инал атай гада авай, гьам зи гъвечӀи гада я. КӀвалахзава Москвада, хизан Москвада авайди я. Гьада гадади йикъара къачуна золотой медаль московский ана, медаль кӀелна 11 лагьай классда поступать хьанва МГУ-диз. МГУ ва ГМУ. ГМУ, МГИМО. Государственные международные отношения. Консулы. Гьаниз поступать хьанвайди я, накь няни чна инал ахьтин мярекатни авуна ада, ам авуна. Обмывать авуна. Обмывать авуна абур. Гьада гьам куьтягьнавайди я гьа гадади, муькуь гъвечӀи гадади кӀелзава. Пятый курсина. Пятый классдиз акъатна. Вичин кӀвал-югъ, вичин, амма вири авайди Москвада. Вичин собственный кӀвалер авай Москвада авайди. Рушар лагьайтӀа, чӀехи руш зи Галина лугьудайди, куьтягьна медучилище Дербентда, с отличием, красным дипломом, да кӀвалахзава гьада медсестра яз, чи садикда. Так, са муькуь руш зи Тамара лугьудайди, так, куьтягьна химический факультет чи университетда с отличием, исятда я доктор наук, да, ада сельхозакадемияда кӀвалахзава, так, значит, проректор я инновационный кӀвалахдин ана, и чи Махачкъалада. Так, муькуь руш зи, Нина лугьудай руш, Ашхабадда вичин юлдаш Шехлал Рамазанов Вагиф лугьудайди ава, совхоздилай ама. Гьадахъ галаз фена Ашхабаддиз, эвленмиш хьана, гьана куьтягьна Ашхабадский университет. КӀвалахзава исятда первый Махачкъалада учитель русского языка. Куь гьа рушай ма муаллимвилин пеше хкянавайди, давамарнавайди куь пеше. Вот, ахпа муькуь руш лагьай вахтунда, Сальгье лугьудайди зи, гьадани хъсандаказ педучилище куьтягьна ада Ленинский стипендиядалди, Махачкъаладин математический факультет куьтягьна ада, университет куьтягьна ада красный дипломдалди, хтана, кӀвалахзава, на заведующий садикдиз, ничего. ГъвечӀи руш зи, чи школа, КӀварчагърин школа куьтягьна гимишный медалдалди. Да поступать хьана ама медицинский училищедиз Махачкъалада и аптекарин гьана. Ахпа гила вичин юлдашрихъ галаз авазва Дербентда яшамиш жезва. Ихьтин кӀвалах. РДО заочно закончили. Саржан Алибалаевич, заз чизвайвал, куьн зегьметдин тарсар гузвай муаллим я. КӀварчагърин хуьре. Куьне аялар квел машгъуларзава и тарсуна машгъулар? За кӀвалахиз чӀару 51 йис я. За ганва сифтеда русский чӀаларни ганва. Ахпа а ватӀаниз хъфей вахтунда, гьатта первый, значит, зун ам я специалист тушиз, за кӀвалах авуна как историк я, сифте первый. Гьи хуьре кӀвалахна куьне? Табасаранский районда. Табасаран Пилигъ лугьудайди, идахъ галаз. Пилигъ. Ахпа хтана аниз, переводдиз Курахский райондиз, кӀвалах авуна учитель начальных классов. Гьелбетда, гьана агъулрин аялриз лезгидал тарсар гузвай тушир, урусдал гузвай тушир. Урус, гьа Кьурагьа, гьа са шумуд хуьр ава, урус чӀалалди ийизвай агъулар. Зун гьа хуьре жедай, хуьре хьана зунни зи юлдаш. Ахпа хтана иниз, жуван ватан я 80 лагьай йисуз, ва 60 лагьай йисуз, 60 лагьай йисуз хтана эвел кӀвалахзава начальный классра. Ида кӀвалахиз начальный классра кӀвалахиз хьана, йифен тарсарни хъсан чӀехибуруз ида. Йифен школада. Зинаида Ивановна, гьа чӀехибуруз гьикӀ тарсар ганатӀа, гьам хъсандаказ лугьуз жедачни куьне? Квез итим русин тарсар ганатӀа. За уже лагьанвай тир, это капудал атана са шумуд итимди минетна чазни тарсар це лагьана. За гьакӀни кьве сменада кӀвалахизвай тир, первый, второй сменада. Как раз у меня была грудным ребёнком и Тамара, сейчас доктор наук, она работает. Между сменами давала мужчинам уроки. Приду на перерыв, покормлю ребёнка, потом бегу к ним, к мужчинам вести уроки. Прихожу, они оборудовали класс один на складе. Они все сидят, как эти маленькие дети, за партами. Доска вытерта, мокрая тряпка, и я начинаю работать. Целый час с ними работала. Проведу с ними целый час, по русскому языку записывали там предложения, объясняла им, какое значение имеют эти слова. Потом, после перерыва, после того, как я проводила с ними урок, опять шла на верхнее селение, там проводила уроки. Там уже, как это говорят, Асом работала. И в старших, и в начальных классах русский язык. Преподавателя русского языка не было ни одного. И всё приходилось делать. И математику приходилось вести, и русский язык. Всё приходилось делать самой. Общественную работу делали, и пионерская работа, и кружковая работа. Всё бесплатно мы делали. И депутат, шумуд сан хьана, депутат хьана. Четыре раза была избрана местным депутатом. Ну, приходилось работать туговато. Четин хьана квез гьа йисара. Аялриз урус чӀал гьикӀ, геж гъавурда акьадани, геж чир хьанани? Не знаю почему, но мои все ученики после учёбы у меня все поступали в высшее учебное заведение. Даже вот вчера один ученик пришёл вечером к нам, ребёнок, Ну, квез ма ученик, младшего сына, вчера был день рождения меньшего сына. И пришёл один проведать. Как раз попал сюда. Он сидел, наверное, часов до 11. Ученики писали мне открытки, поздравляли с каждым новым, с Новым годом, с маем. Ну, с каждым праздником поздравляли, они написали мне открытки. Куь ученикрикай къуллугърал алай кас авани? Директор школы сейчас работает. Он мой бывший ученик. Вот такой пришёл на уроки, не виден был из-за парты. Сейчас работает директором на Амруши. Полковникар ава, полковник духтурар ава. Вот къачун чна полковник Абукаров Абукар, полковник, ам военный, чи ученик я. Врач, значит, авазва, значит, Гасанов Мемед, вот, зурба, гьам военный врач я. Зурба къуллугърал чи ученикар вири чӀехи къуллугърал. Ученик сейчас, Абасов Музафар, работает в Москве академиком. Тоже. Это мой ученик. Я с ним работала целый год дополнительно, чтобы первый год он хотел поступить в сельхозакадемию, не смог поступить. Целый год я с ним работала, давала диктанты, работала по русскому языку. У меня он получил четвёрку, последний экзамен, мой экзамен. И поступил в сельхозакадемию, тоже получил там четвёрку. Вот недавно он приезжал, благодарил, вот благодаря тебе мы, говорит, попали туда. Если бы не давал это мне урок, я бы не был академиком, говорит. Ну, Зинаида Ивановна, чаз чир хьайивал, куьн гамарин устадни, гамар храдай устадни. Квез ни чирна гьа гамар храз? Зи аялар ва зунни къуншияр килиг физ чирнавай тир. Опыт авай тирди, кукар ядайла, и чкаяр зи хирер хьанвай тир. Сифтедай храдайла. Сифте храдайла. Ахпа чир хьана заз рашазни, хразни, зи рушарни. Сифте зи Галя лугьуди руш я, ирид лугьур классда кӀелзавай вахтунда куьлди са гьам хранвай тир. Ахпа подросли девочки, стали работать все. Сифте къунши, та Ваджибат лугьуди, Абасова Ваджибат. Она их забрала к себе. Первый гьам килиг-килигиз зи чӀехи гададиз хранвай тир абур. Зи кьве рушни тухвана, гьадани хранвай тир гьамар. Ахпа чӀехи хьанвайди рушар, храз хьанвай тир гъатуз гьамар. На летних каникулах за 3 месяца четыре ковра они делали. В день 60, 70 гилер авур тир. Пудкъад-пудкъанни цӀуд. Ну, амма кӀвалин кӀвалахарни авуна, аялрихъни гелкъвейла, гамарни храз агакьзава. Карина авай тир, аялриз килигиз. Вири авуна кӀанзавай тир. И зи сусарни гьамар устӀарар я. Инал Кулан гадади хьехье, ада Волгада кӀвалах авурла дивени хтана хуьруьз. Ада аяларни галаз, зара вири аялриз килигиз, куд гьам хранвай тир вичи, куьлди. Гьамни хъсан устӀар я, чӀехи хизанди кӀвале акъатай тир. Им куь ва чи гададин са хъсан чизвайди храз гьамар я. Квез гъаларни ийиз чида? Гъалар за авур тир. Рангадизни вегьезни чида, яни? Вири чехрай заз инал, исятда атана, агъа патавай курак авайди чехрай. Гъаларни авуна за. Станокни авайди, вири станокарни. Гьамар хради станок авай тир чаз. Я та пата курак эцигнавай чна. Жуван станок харайдила кат-кани кьве югъ гьам арада. Четыре. Чи гуьлуьтар чидани квез, лезгийри храдай? Гьабурни харайди. Вири. Чизва квез, вири чизвайди я. Гьар кӀвалахдик куьнарни ийизвайди машинда, зи аялар авачни. Бегьрем заз за квенвай тир, за алукӀай тир, рушар ложкаяр, вуч хьайитӀани. Вири за зи гьуьлералди авунвай тир. Исятда, гьелбетда, гамар храдай устадарни чахъ тӀимил ава чи патара. Никто не делает ковры. Раньше в каждом доме только и слышно было: песни поют, и рехъ алукӀарзавай тир, така-так, така-так. А исятда садани гьам хразвай туш чи хуьре. Садани. Гьама гьа сеняткарвал мад гуьгъуьн хтун патал вуч авун лазим куь фикирдалди? Вуч лазим, исятда гьаларни ийизвай кас мад туш. Исятда пуд сан сар авай тир зи кӀвале. Пуд сан, чун тунвай сар я. Къачуди каснавай туш. Я жувани уже гъамар вири аваз, месер гъамар вири авай тир, гьакӀ вегьенвай тир. Зегьмет чӀугваз кӀанзавай туш инсанриз. Вуч лагьайтӀа гьам лап четин шей я. Ам килигиз акъудун чан акъатзавай тир. Пакамалай нисиналди кат-кани цуд гьилер авун кӀанзавай тир рушари. Ну, весело было всё-таки. Пели песни и не замечали они своего труда. Ведь са гьам храна, 2000 манат пул къачузвай тир а вахтунда. Пудра гьаминал акъвазвай тир, подаркаяр авай тир. Пуд гьам, кьуд гьам за 3 месяца они соткали. Им 8000 манат пул. Гьа вахтунда 8000-дал кьве машин къачузвай тир. Зегьмет авачирди фу не жедачир. Я акьван абур кье женидачир. Тамара зи исятда доктор наук. Она одна последняя гьам хранвай тир, исятда ата кӀвале чи акъайнавай тир. 3 метрни зур яргъивал, и 2 метрни 20 сантиметр яргъи хкуьвал, куьлди ада храй тир. Вучиз лагьайтӀа муькуь рушар уже кӀелиз фенвай тир. И она уже один год она не смогла поступить. 17 минут, 17 день, 18 проходной балл был. Ана 17-ни зур къачунвай тир. 17-ни зур маса жугъуди руша къачунвай тир. Им вири аялар устроить авунвайди, аялар галаз физ, кутунвайди кӀелуник. А Тамаради 17 баллни зур къачурла, ам кьабулнач первый курс. А жугъуди руш къачуна, ида акъудна или жубинда пул, адаз пул авайди зазни авайди лагьана, зи руш я кьабулначир. Ну, год она пропустила, старалась, на следующий год поступила. Пожалуйста, окончила она с отличием. Сейчас у меня 22 внука. Из них только трое. Один вот у нас в пятый класс перешёл, другой в восьмом классе, это средний сын мой, и в Дербенте дочкин сын перешёл в шестой класс. Остальные все или учатся в высшем образовании, в высших учебных заведениях, или же уже закончили. Зинаида Ивановна, хайи ватандихъ галаз алакъа амани квез? Никого не осталось у меня. Вири дидени кӀена, мукьва-кьилиярни вири кӀенвай тир. Са Мурманскда авай тир зи пуд племянник. И в Таганроге двоюродная сестра, больше никого нет. Вири кӀенвай. Курскеди касни авач ман куь? В Курске никого нет. Подруги, это, знакомые, но никакого общения с ними нет. Квез Дагъустандикай вуч чида, и Дагъустандиз къведалди? Чидани тарихдин тарсуна, Дагъустан республика авай кьил чи гьукуматда? Ва, чизвай туш. Просто уже в марте после окончания нам уже на последнем курсе давали распределение. В марте дают направление в Фланскадиз физ. Или на Дальний Восток многих отправляли. Нас отправили здесь. Уже в марте месяце чна чизвай тир, чун гьиниз направить. Куь диде-бубади квез вуч лагьана а вахтунда? КичӀезвани гьабуруз, фимир лугьузвани, ракъарзачни? Ксумир лагьанвай тир, даже некоторые фиктивные браки делали с двоюродными братьями, чтобы освободиться от себя, от этого. Ну, квез кичӀе хьанач, нет? Нет. А всё равно там же люди живут. Гьина инсанар яшамиш жезва, са затӀни жедач лагьана хтайди чун. Ингье гила цӀийи кӀелунин йис башламиш жезва. Муаллимди аялар патал гьар са тарс итижлуди, маналуди хьун патал вуч авун лазим я? Муаллимди вичи зегьмет авуна кӀанзавайди. Вучиз лагьайтӀа муаллимдиз чирвал авачирди аялдиз ада вуч гуда. Например, за кӀвалахиди вахтунда за постоянно художественная литература кӀелнавайди. Аял капӀина туна, зи гьиле китабни жезвайди. Вучиз лагьайтӀа дарс ана кӀанзавайди всесторонне. Исятда китабар вообще кӀелзавай туш, я муаллимар, я аялар. Вучиз лагьайтӀа акъатна ихьтин компьютерар, югъди трубкадал кӀвалахизвай тир, китабдал вообще внимание обращать ийизвай туш. Китаб, вучиз лагьайтӀа знанияр улучшать ийизвай тир. Ну, вообще, на чтение книг не обращают внимания сейчас. Куьне вуч лугьуда, Саржан Алибалаевич? Ну, гила аял гьадахъ галаз заниматься хьун паталди, сифтени-сифте муаллимдиз кӀанда вичин пеше, эгер я касдиз вичин пеше хуш ятӀа, гьада кӀвалахни ийида, рикӀивай ийида. Бязибур, значит, къачузва дипломар, муькуьди кӀанзава-кӀанзава ийизва кӀвалах муаллимвиле. Ну, эгер вичиз рикӀ алачиз, аялдихъ амачиз хьайитӀа, адавай ана бегьем кӀвалах жедач. Муаллим ахьтинди хьана кӀанда хьи, аял, школада авай аялар вири вичинди яз кьуна, так, гьабурун винел зегьмет чӀугун, сад. Кьвед лагьайди, а ктабда авай гафаралди аял гъавурда твач. Адаз гана кӀанда къерехди. Къерехди гана кӀанда, жува кӀелна, жува чирна, гьабуруз суьгьбетдалди, гьикӀ кӀвале хизанда ацукьна ихтилат ийитӀа, школадиз фейила, муаллим ахъа хьана кӀанда аялрин юкьва, так, гьабуруз суьгьбет ийиз, гьабуруз чириз, гьабуруз, значит, гьабурувай абур къачуз, месэлаяр, мискӀалаяр, гьахьтинбур гуз, аял вердишарна кӀанда. Атана ацукьна къарагъ виниз, ацукь виниз лагьаналди, ктаб кӀелуналди идакай муаллим жедач, муаллим жедач. Муаллимар тир а девирдин 80-70 лагьай йисуз кӀелнавайбур. Вучиз лагьайтӀа гьабур аялдин къене вуч аватӀа, вири чирзавай тир. Гила абур, чан бала, гьикӀ лугьуда, зун муаллим я лагьана физва, так, я гьадаз гьукуматдин ахьтин килигзавач, муаллим я лагьана, вуч муаллим жеда, амма пукумалай нянидалди никӀе кӀвалах авуна, гьа никӀе агатна хтана школада тарс гузвай. Чи девир акӀ тушир. Чи девирда школа тир, кӀвал тир, библиотека тир. Так, кӀарасни, газар авачир гьа девирда, кӀарасарни гьукуматди адалди хкана, та колхозчийри югъ арада кьуна хъфена, только ваз авайди гьа ктабни аялар. Исятда муаллимдини гьадани гьикӀ лугьуда ваз, гьадал алахъдай мажал гьадазни авач, вучиз лагьайтӀа нубатдай гьам физва вичин малдихъ галаз, совхоздин кӀвалах, вичин участкада кӀвалахзава, гектарралди чил къачунва, и аялдиз тарсни гана кӀанзава. Амма жедай кӀвалах гьам гьакӀ хьайила. Гьа вахтара советрин гьукумат авай вахтунда квез лугьуз кӀанзава, гьукуматди гьахьтин шартӀар тешкилзавай. Советрин гьукумат авай вахтунда чаз ганвай гьахьтин шартӀ ганвай, ма тешкилнавай чаз. Только аялар, так, авай муаллимдин авторитет, гила са затӀни авач, гьа туда-сюда хьана, гьабуруни кӀанда-кӀанда кӀвалахзавайди муаллимди, муаллимди. Ну, эгер за пример лугьун, за кӀвалахдай девирда школадин къене, райондин къене, гьина заверайтӀани за заверди, гьиниз физ хьайитӀа райондай, райондай за заверди. Вот ина рагьмет хьайи Тагиров первый секретарь тир вахтунда, ам фена Болгариядиз. Гьадаз акуна гьана, значит, лагерь, зегьметдинни и этот лагерь, труд и отдых лагерь. Хтун вичи назначенный 80 лагьай йисар абур, та хтана иниз, Райондиз хтана, значит, гьа пакӀа юкъузда башламишна, так, лагерар ачухиз. Так, кьве лагерь хьана чи школа, ана, чи районда. Сад Зардиянда, садни КӀварчагъ дереда. Гила гьабуруз воспитать ийидай преподавательни кӀанзава. Районда сад зун хкяна. Так, зи ихтиярда гана совхоздале, кентдале, Вини Сардархуьре и михьиз и пад. Агъа пад хкяна Рагьманов Рагьманов, инспектор хьайи тир ам, да гьадав гана, кьве кас тир. Так, сифте лагерди вири квез чизвач ма гьикӀ ийизвайла. Гьа къуллугъарин рушар, кӀуьд лагьай класс куьтягьнавай, 100 дишегьли хкана чи гьана гьахьтин условия гана касди, гана гьана пуд йисуз за кӀвалах авуна и лагерда. Так, масадал ихтибар тайиз, вучиз лагьайтӀа дишегьлияр я, вири къуллугъчийрин аялар я, муькуьда я, сад лагьай йисуз гьакӀ, кьвед лагьай йисуз ахпа чпин заявленияр къвез хьана и чи лагерди. Вот. КӀвалах рикӀ хьана кӀанда гьар са касдин, невиз за ина зи кӀвал аваз, зун гьана ксуз хьана лагерда йифиз. Вучиз лагьайтӀа гьа аялар кьилел, гьабур кьилел, значит, гьамишанда абуру са къерехда, са икьван гьабурал накьвал дагъана. Вучиз лагьайтӀа зи гьа аялрихъ гьамишанда связь авай тир. Вучиз лагьайтӀа жуван балаяр хьиз. Амма гьахьтин, гьакӀ хьана кӀанда муаллим, муаллим яз хьайитӀа, аял кӀан хьана кӀанда, и аял кӀан хьайила, вуна гьадаз хъсан тербияни гуда. Акьалтзавай несилрикай, алай девирдикай куь фикирар? Акьалтзавай несилдиз гьикӀ лугьуда, чан руш? Акьалтзавай несил сифтени-сифте лугьузва чна кӀвале кӀанда, ахпа школади кӀанда. За фикирзава, гьа аялдихъ вичихъ кӀанда, гьа касдихъ вичихъ акьул кӀанда. Кьве стха, сад учёный жезва, сад, значит, тамаш жезва. Кьве стха. Ибурухъ, вучиз лагьайтӀа, ибур тербия гузва, гьа бубадин, дидедин гузва тербия, ийимир, жемир, муькуьда ятӀа лагьана. Ну, ибуруз аквазва, вучиз аватӀа, вучиз авачтӀа, хорошо. Къачун чна, ана дериндай къвезва ихтилатар. Школада кӀелзава. И аялди кӀелзава отлично, и аялди кӀелзава двойка. Отлично кӀелзавайди къерех жезва, а двойка янавайди институтдиз поступать жезва. Вучиз лагьайтӀа, аялдиз уже чирзава о том, что ина вуч аватӀа гьич. Вучиз лагьайтӀа, ина садвал авач, ина авазва кесибвални ава, девлетлувални. Советрин девирда так тушир. Девирда вири сад тир. За аялриз пример гъида, я бала. За незвай фу, куьдахъ незвай фу сад туш лагьай вахтунда, са аял заз лагьана, я муаллим, на магазиндай къвезва, чуьздахъди магазиндай къвезва. Амма акӀ агъурда гьатна за лугьузва, зун и хъсан чкадал ацукьна фу незва, чан бала. Ви дахди аватӀа, фена садни марфадикни живедик кӀвалахар ийизва. Исятда девирда аялриз аквазва, авач ихьтин къайда, къайда авач, вири сад жеди, муькуьд хьана, хьанва, чӀавални хьанва, чӀехивални хьанва, девлетлуярни хьанва, кесибарни хьанва, вуч лагьай гаф. Вуч лагьай гаф, фена атӀана алаз институтдиз гьатай вахтунда 200 агъзур, 300 агъзур мала-тулар къачузва. Коррупция хьанва чересчур, советрин гьукумат чкӀана, ихьтин арадал атанва. Ретвални авазва халкьдиз, гьукуматди къайд ийизва халкьдиз, вири ийизва. Ну, законар акъудзава, ну, гьа законди кӀвалахизвай, и сад-кьвед жезва, вирида закондал кӀвалахизвай, гьа закондихъ галаз кьазвач. Конституцияда кхьенва вири, ну, конституция къайдада экъечӀзава бязибур, экъечӀна лазим къведач. Ну, всё равно, всё равно гана кӀанда тербия. Сифтени-сифте гъвечӀиз амаз, гьикӀ лугьузва бибияр месела, аял кьепӀинамаз, дана епӀинамаз. ГъвечӀиз амаз тербия гуз-гуз хьайитӀа, амма арадал къведа. А тербия гайила, а школадани хьайила, са школадини муаллимди вегьиз жедач, обществода кӀанда, обществода. Исятда чӀехибурни бязибур акӀ ава хьи, физва рекьяй туз, аялар анал чӀуру кӀвалах ийизва. Элкъвена ийимир лугьузвач абуруз. Гьар са камин гьалтайла жувалай гъвечӀи хьайитӀани, жуван тай хьайитӀани чӀуру кӀвалах ийидайла, гьадаз туьбуь авуна кӀанда, гьадаз лагьана кӀанда, ийимир, жемир лагьана. Советрин девирда муаллимдихъ маса къайдаяр авай. Къайдаяр авай. Муаллим акурла кьилелай хтӀунна, яргъал аламаз салам гудай, кьилелай хтӀунна леждай, исятда авач ма, чи девирда икӀ тир ма, чун аялар хьайида, чӀехиди куьмелай, куьмел чӀехиди алайла, гьадан виликай фидачир, чанаба са масанай фиди. Регъуь жедай. Гила вучиз, гила чӀехи кьведни рахаз хьайитӀа, гверни атана къвалал ацукьзава. АтӀанай къене аял такван вуч лугьузва. Ада лугьузвач, чӀехи, ада ацукьнавайди, я бала, инал ацукьмир, алад квахь лугьузвач. Лугьузвач. Исятда чӀехибур алай чкада гъвечӀибуру папӀрусарни чӀугвазва. Вири ийизва, хъвани ийизва, папӀрусарни чӀугвазва. Так, зун исятда бязи гьахьтин демерузни физ амач туш, вучиз лагьайтӀа, ацукьарзава вири санал. Гьана жуван ученикарни жезва, гъвечӀибурни жезва, чӀехибурни жезва. Гьавалай чкадал, значит, гьана хъвани ийизва, папӀрусни чӀугвазва, ина делет еч. Юваз авторитет жеч, гьада къвалал ацукьна, на ички хъвазна, вахлат ийизвайла. Гьахьтин девирар хьанва исятда. Квевай вуч лугьуз жеда гьа девирар, гьа девир советрин гьукуматдин, и девир гекъигайла? Ну, гьа девирда уже надеяться ийизвай тир, поступать авунвай тир, я буду обеспечен работой. Гила на кӀелна, зегьмет чӀугуна, ваз кӀвалах жагъизвай туш. Ни исятда зи Дербентда авайди рушни езне. Езне математик, руша провизорни РДО окончил. Они на базаре. Единственный доход сейчас на базаре. Раньше уже тебе назначили, вот, например, за куьтягьнавай вахтунда, за направление гьана план чкадиз алад кӀвалах ая. Ты уже уверен, что у тебя есть работа. Вот сейчас закончил, зи хтулди куьтягьнавай тир, Руден куьтягьнавай тир. Гьада мара хьаначиртӀа, гьадаз кӀвалах жагъиди туш. Гьада жагъана кӀвалах, кӀвалах ийизвайди нормально. Инал исятда кӀелни ийизвай тир, работа не обеспечивает. И экзаменар исятда ЕГЭ кутунвай тир. Стрессовое состояние живут дети. Дети идут на экзамен, они нервничают, переживают. То, что они знают, уже забывают. ЕГЭ вообще нужно ликвидировать. Раньше работали мы в школе, сдавали экзамены, ездили, наши ученики поступали всюду. А сейчас надеются на ЕГЭ, а что ЕГЭ даёт? Да ничего. Артухва коррупция куь фикирдалди, я? Конечно. И ЕГЭ сдавать авун паталди находят они, всё равно каналы находят, чтобы удовлетворительные оценки были, баллы. Гьикьван вуч лагьайтӀани, исятда алай вахтунда пул авайди вине жезва, а кесибди амукьзава. Амукьзава. За лугьузва ихтилат, ма кӀелзава, сад им физва, кӀел тавунвайди поступать жезва. ГьакӀ жезва. Исятда девир коррупциядин хьана, мача. Чухсагъул квез авур суьгьбетдай. Къуй куь кӀвале гьамишалди ихьтин шадвилер хьурай, куь балайрикай, куь хтулрикай куь рикӀиз регьят хьурай. Куь чанарни сагърай, куь инжи килиг хьана куь багъишламиша, куь бахтлу хьуй. Сагърай. Гьелелиг куьн сагърай. По одному учебнику. Один единственный учебник был только у учительницы. Ночью мы приходили, занимались до начала занятий. Трудно было заниматься. Пятый класс окончил. Я работала 2 года в колхозе наряду со взрослыми до 59-го года. Потом в 59-м году я поступила в шестой класс, закончила в 51-м году семилетку с отличием и потом поступила в педучилище. Гьа, Курск шегьерда. В Курск шегьер. Педучилище закончила в 55-м году и по направлению комсомола и нашей партии приехала на работу в Дагестан. В Махачкалу приехала. Как раз сегодня исполнилось 60 лет. 18 августа мы приехали в Махачкалу. Нас встречала Роза Эльдарова. Она работала Министерство просвещения. Как раз совпало. 60 лет сегодня. Спасибо. И с тех пор сначала в Табасаранском районе работали, потом в Курахском районе работали. И в 60-м году переехали к нему на родину, в Касумкентский район. С тех пор работали всё время в Карчаге, в Сулейман-Стальском районе. Вот всё. Дяведин вахтунда квез вуч хизанар авай, Курскида авай вахтунда, вахар, стхаяр, квез хизанда гьихьтин четинвилер? У меня была единственная одна сестрёнка, и всё. Стхаяр авай туш, дидеди воспитывать авунва зун. Ну, дяведа было очень трудно. Немцеру приехал помещик, арендовал несколько гектаров земли, вспахал, и нас, детей, выгоняли на работу вместе со взрослыми сажать семечки. Но ему не удалось собирать урожай. Наши освободили и собрали урожай уже наши советские люди. Гьелбетда, им чи халкьдин гъалибвал я. Вири халкьари сад хьана къачур гъалибвал я. Квез и Дагъустандиз атай вахтунда квез чи адетар, квез чи алукӀун хтӀуньун, ацукьун-къарагъун, тӀуьн-хъун гьикӀ акуна? Бегенмиш хьанани квез? Сифте хтайла Табасарандиз нас вообще признавать ийизвачир. АлукӀна чна, ибур яргъи юбкаяр, яргъи блузкаяр, шалар алукӀзавайбур, чун хтанвай тир русский учительницаяр. Но они просто, некоторые женщины презирали нас. Ну, а потом прижились. Трудно было работать. Вучиз лагьайтӀа мы не знали языка местного, они не знали русского, поэтому трудно было. Вучиз лагьайтӀа гьикӀ дарс гудна. Атана икьван бицӀи аялар. Абур чизвач на русском языке. Мы не знаем местного языка. И вот приходили, работали с картинным словарём. На картинке показывали, они называли на своём языке, потом мы называли на своём языке, и так общались мы с ними. Конечно, трудно было, очень даже трудно. Тем более малокомплектные школы. Первый, третий класс, второй, четвёртый класс. Представляете, как это вот? Они не знают языка, и вдруг первый, третий класс, как можно работать с ними? Жуьреба-жуьре я инсанрин кьисметар. Уьмуьр кечирмиш ийидай вахтуна, инсаният патал чӀугваз зегьметар, чпин тӀварар тваз алахъда тахтуна. Кьегьал ксар гзаф ава Куьреда, шумуд садан кьуртӀан жеда тӀварарни, жедайди хьиз кьисметар гьар жуьреда, чпелай чаз тазва хъсан крарни. 20 лагьай асир чи ватанэгьлияр патал гзаф четинди хьана. ЦӀийиз тешкилнавай советрин гьукумат са бубад кӀвачел акьалдариз алахънавай вахтунда фашистрин Германияди чи гьукуматдал гьужумна. Вири халкь ватандал атай душман терг авунин къайгъуда хьана. Кьуд йисалай артух вахтунда дявеяр себеб яз гзаф кьадар шегьерар, хуьрер, фабрикаяр, заводар барбатӀ хьана. Мад чи халкьди кьве гъил къакъажна, йиф-югъ лугьун тийиз, барбатӀ хьанвай гьукумат гуьнгуьниз хкиз зегьметар чӀугуна. Вири и дарвилери чи халкьдив чпиз чирвилер къачудай мумкинвилер ганач ва вири хуьрера тарсар гудай пешекарарни авачир. Дяведилай гуьгъуьниз ликбезар лагьана, ликвидирование безграмотности терг авун патал хуьрера кӀвалах авурдилай гуьгъуьниз нянин курсар тешкилнай. И курсара чи чӀехи диде-бубайри кӀелиз-кхьиз чирна. Дяведин гуьгъуьнин вахтунда хуьрерин школайра тарсар гудай пешекарар тӀимил авай. И кар фикирда кьуна, гьукуматди бязи вузра, техникумра кӀелзавай студентриз дипломар гудайла, абуруз направленияр гузвай. И направленияр себеб яз кӀелнавай пешекарар, рушар, гадаяр жуьреба-жуьре хуьрериз тарсар гуз рекье туна. Чи патариз атай са кьадар рушариз эвленмиш хьана, чи ерийрикай кьвед лагьай ватан хьана. Гьа ихьтинбурукай сад КӀварчагърин хуьре яшамиш жезвай Зинаида Ивановна я. Гьуьрметлу тамашачияр, къе чун чпин вири уьмуьр аялриз, акьалтзавай несилриз чирвилер ва тербия гуниз бахшнавай Саржан ва Зинаида Ивановна Алибалаевнайриз мугьман хьанва. Квез и чӀаван хийирар хьуй. ГьикӀ я куь кефияр? Бад хийир хьуй, чан сагърай. Яшайиш гьикӀ я куь? Лап ксанзавайди. Сифте нубатда, Зинаида Ивановна, заз куьне куь ери-бине гьинайтӀа, куь Дагъустандиз къведалди хьайи уьмуьрдикай суьгьбетнайтӀа кӀанзавай. Буюр. Ну, родилась я и выросла в Курской области, в селе Знобиловка. Трудно было жить во время войны. Мы, дети, делали всю работу для взрослых. Школа наша была закрыта, потому что немцы были. Ну, когда уже была возможность учиться, мы учились очень в трудных условиях. У нас не было ни бумаги, ни учебников, ничего. Из обёрточной бумаги делали мы тетради, линеяли их и писали на них. Учебников не было, ночью приходили мы в школу и учились. Дагъустандин Байконурда. Байконур. Гьана кӀвалах авуна ада, инженер я ам, главный инженер. Гила хтана гьана кӀвалах я, хизан адан гьана ава. Авазва заз чан руш, вири муьжуьд велед. И муьжуьд веледдикай пуд хва ава заз, и вад руш ава. Так, чӀехи хьтин за лагьана, ана Москвада вичин хизан галаз. Так, инженер я ана Москвада са заводдин. А кьулан гада зи язва, так, орденоносец, язва, я, ама капитан милиции, чи участковый милиции тир Алибалаев Нариман лугьуз, ама язва орден Мужества авайди я, Мужества орден авайди я. Гьам исятда гьатта виликди гьа Кьасумхуьрел чепе хьана хьтин, гьатта гьи сятда рикӀел аламачир, гьана хер хьана адал, хер хьана, гьабур гьа вахтунда ганвайди ма, гьа вахтунда гьабур кьведал хер хьана, сад кьенай, амма уголовный розыскдин. Гьале кьулухъди ам хьана пенсиядиз фена. КӀвалахзава пенсиядиз фейитӀани ана таможняда. Къе пакамаз кӀвалахал фена, накь ина авай тир. Ахпа куьтягьнавайди ада Вологодский молочный институт, гьана кӀвалах авурди шумуд йисуз Вологдада. Ахпа и перестройкаяр хьайи вахтунда хтана вичин ватандиз, вичин веледарни галаз. Вот. Гьадазни ава, значит, кьве гада, пуд гада, са гада гьадан куьтягьна Московский международный институт, гьада гадади, так, имени Лумумба лугьудай ма. Гьам куьтягьна, хтана гьа гада, исятда кӀвалахзава гьа аялди, хтулдиз Махачкъалада защита растений, главный, ама старший агроном яз. Так, гьадан веледа. Муькуь гада лагьайтӀа, куьтягьна ама, гьада рухвайрикай хазва зун, куьтягьна ада ама чи школа, так, гьатна мединститутда четвёртый курсуна, вичин хъушуналди медакадемиядиз фена армиядиз. Ноябрдиз гьам хкведайди я. ГъвечӀи гадади хъсан отлично кӀелзавайди я, гьадан и муьжуьд лагьай классда. Идакай. Так, гила гъвечӀи гададикай лугьун за, исятда инал атай гада авай, гьам зи гъвечӀи гада я. КӀвалахзава Москвада, хизан Москвада авайди я. Гьада гадади йикъара къачуна золотой медаль московский ана, КӀелна 11 лагьай классда поступать хьанва МГУ-диз. МГУ ва ГМО. ГМО, МГИМО. Государственные международные отношения. Консулы. Гьаниз поступать хьанвайда, накь няни чна инал ахьтин мярекат авуна, ада ам авуна. Обмывать авуна. Обмывать авуна абур. Гьада гьам куьтягьнавайди, гьа гадади муькуь гъвечӀи гадади кӀелзава. Пятыйдиз акъатна. Пятый курсина. Пятый классдиз акъатна. Вичин кӀвал-югъ, вичин, амма вири авайди Москвада. Вичин собственный кӀвалер авай Москвада авайди. Рушар лагьайтӀа, чӀехи руш зи Галина лугьудайди, куьтягьна медучилище Дербентда, с отличием, красным дипломом, да кӀвалахзава гьада медсестра яз, садик, лицей садикда. Так, са муькуь руш зи Тамара лугьудайди, так, куьтягьна химический факультет чи университетда с отличием, исятда я доктор наук, да, сельхозакадемияда кӀвалахзава, так, значит, проректор я инновационный кӀвалахдин ана, и чи Махачкъалада. Так, муькуь руш зи Нина лугьудай руш, Ашхабадда вичин юлдаш я, Рамазанов Вагиф лугьудайди ава, совхоздилай ама. Гьадахъ галаз фена Ашхабаддиз, эвленмиш хьана, гьана куьтягьна Ашхабадский университет. КӀвалахзава исятда первый Махачкъалада учитель русского языка. Куь гьа рушай ма муаллимвилин пеше хкянавайди, давамарнавайди куь пеше. Вот, ахпа муькуь руш лагьай вахтунда, Салигьа лугьудайди зи, гьадани хъсандаказ педучилище куьтягьна ада Ленинский стипендиядалди, ва Махачкъаладин математический факультет куьтягьна ада, университет куьтягьна ада красный дипломдалди, хтана, кӀвалахзава, на заведующий сад яз ничего. ГъвечӀи руш зи, чи школа, КӀварчагърин школа куьтягьна гимишный медалдалди. Да поступать хьана ама медицинский училищедиз Махачкъалада и аптекарин гьана. Ахпа гила вичин юлдашрихъ галаз авазва Дербентда яшамиш жезва. Ихьтин кӀвалах. РДО заочно закончили. Саржан Алибалаевич, заз чизвайвал, куьн зегьметдин тарсар гузвай муаллим я. За, КӀварчагърин хуьре. Куьне аялар квел машгъуларзава и тарсуна? За кӀвалахиз чӀару 51 йис я. За ганва сифтеда русский чӀаларни ганва. Ахпа а ватӀаниз хъфей вахтунда, гьатта первый, значит, зун ам я специалист тушиз, за кӀвалах авуна как историк я, сифте первый. Гьи хуьре кӀвалахна куьне? Табасаранский районда. Табасаран Пилигъ лугьудайди, идахъ галаз. Пилигъ. Ахпа хтана аниз, переводдиз Курахский райондиз, кӀвалах авуна учитель начальных классов. Гьелбетда, гьана агъулрин аялриз лезгидал тарсар гузвай тушир, урусдал гузвай тушир. Урус, гьа Кьурагьа са шумуд хуьр ава урус чӀалалди ийизвай агъулар. За гьа хуьре жедай, хуьре хьана зунни зи юлдаш. Ахпа хтана иниз, жуван ватан я 80 лагьай йисуз, ва 60 лагьай йисуз, 60 лагьай йисуз хтана вялава кӀвалахва начальный классра. Ида кӀвалахиз начальный классра кӀвалахиз хьана, йифен тарсарни хъсан чӀехибуруз ида. Йифен школада. Зинаида Ивановна, гьа чӀехибуруз гьикӀ тарсар ганатӀа, гьам хъсандаказ лугьуз жедачни куьне? Квез итимар руш тарсар ганатӀа. За уже лагьанвай тир, это капудал атана са шумуд итимди минетна чазни тарсар це лагьана. За гьакӀни кьве сменада кӀвалахизвай тир, первый, второй сменада. Как раз у меня была грудным ребёнком и Тамара, сейчас доктор наук, она работает. Между сменами давала мужчинам уроки. Приду на перерыв, покормлю ребёнка, потом бегу к ним, к мужчинам, задать задание, что-то делать, они же не понимают, что ты говоришь. А я тоже не понимаю, о чём они говорят. Второй, четвёртый, третий, первый, третий классы. Почему так делать? По 20, по 25 учеников с каждого класса. Учителей не было. Учитель, Мала Шабан его звали, сам имел четвёртое образование, четырёхклассное образование. Он работал преподавателем в четвёртом классе. Учителей не было. Самый директор школы был у нас с семилетним образованием. Ну, не было учителей, всё. Ни одного учителя не было со средним образованием. Квехъ галаз гьа урус рушар авазвани мад, куь хьтин? Гьанра кӀвалахиз? Ну, каждый в своей школе. Чи школада директордин жена была русская. Она преподавала математику. Позже она переехала в Огни. Была одна русская учительница из Подмосковья. Ну, после она приехала ещё одна учительница по биологии. Она тоже из Подмосковья была. Квез чи лезги чӀал хъсан чида яни? Рахаз, гъавурда кьаз? Ну, за 59 лет мы с ним вместе живём. За 59 лет по одному слову в день изучать, и то можно выучить. Четин хьанани квез чӀал чирдайла? Гьихьтин четинвилер гьалтна? Ну, чара авачиз чир хьана кӀанзава хьи, общение хьана кӀанзава. Зи кари, и ада диде чалаз яшамиш хьанвайди, ада галаз рахана кӀанзавайди, гьакӀ хьайила. Ну, четин хьаначир, постепенно усвоили всё. Алай девирда Дагъустандин къене яшамиш жез хайи дидед чӀал тийижир инсанар гзаф ама, чпин хизанра арада аялриз чирзавач дидед чӀал. Куьне гьахьтин хизанриз вуч лугьуда? Жуван хайи чӀал тийижир. Жуван чӀал тийижирди, это уже не то. Сифтени-сифте нужно жуван родной язык выучить. В каком болоте, говорит, живёт, потому и квакает. Знаешь, раз ты лезгин, значит, ты должен общаться на лезгинском языке. К нам вот недавно гости приезжали, к этому, к сыну, он в Москве живёт. Они начали со мной по-русски разговаривать, я с ними по-лезгински. Он говорит: «Я, мы с вами по-русски разговариваем, а вы с нами по-лезгински». Я сказала ему: «Где живёшь, там тот язык нужно использовать». Саржан Алибалаевич, квевай вуч лугьуз жеда куь аялрикай? Шумуд аял ава квехъ? За вуч лугьун, за, значит, идахъ галаз яшамиш жез 58 лагьай йис я. Так, сифте зун Пишни, ада, Табасаранский районда кӀвалахизвай вахтунда гьалтна им, эвленмишна, бегенмишна чаз. Гьана таниш хьана. Хтана, значит, хуьруьз, ана, хъфена Кьурагьиз, направлениедал, Министерство просвещения. Гьана, значит, хьана заз сифтени-сифте са велед. Адан тӀвар я Нарьян лугьуз. Хва я, исятда ада кӀвалахзава Подмосковье, Килинда. КӀвалахнава ада, горный институт куьтягьна, ана, икӀ лугьуда, Казахстан.